Патӑрьел районӗнчи Турханта халӑхсем хушшинчи 16-мӗш Кокель вулавӗсем иртрӗҫ. Унӑн тӗллевӗ кӑҫал нихҫанхинчен анлӑ та пӗлтерӗшлӗ. Яланах туслӑ-тӑванлӑ пулнӑ Раҫҫейпе Украина пӗрлӗхне ҫирӗплетесси. Малалла Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Ҫӗршывӑмӑршӑн паллӑ, республикӑшӑн ятлӑ, чӑвашлӑхшӑн, Патӑрьелшӗн, Турханшӑн хисеплӗ тӑван енӗнче сире хапӑл туса кӗтетпӗр. Алексей Кокель ҫуралса ӳснӗ вырӑн иртнӗ ҫулсенче мухтавлӑ ентешӗн еткерлӗхне упракан сӑваплӑ вырӑн пулса тӑчӗ. Кунти музей халӗ Чӑваш Енре пурӑнакансене кӑна мар, аякри хӑнасене те илӗртет. Ҫавна май чӑвашсен профессиллӗ ӳнер ӑсталӑхне пуҫарса яраканӑн ячӗ те ҫӗкленсе пырать. Халӗ вӑл янӑравлӑ ят пирӗншӗн. Эпӗ ача чухне ун ҫинчен калаҫмасть те темелле. Ҫапах та эпӗ ӑна пӗлнӗ. Ман анне вӗсен кӳрши пулнӑ. Ҫак вырӑнта ман анне ҫуралса ӳснӗ пулнӑ. Мана та ун ҫинчен каласа панӑ. Унӑн шӑпи, ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ те ҫӑмӑл пулман. Ятлӑ-сумлӑ пулнӑ хыҫҫӑн та пирӗн енне, тӑван еннех килме ӗмӗтленнӗ теҫҫӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула май килмен. Ҫапах та Кокель тӑван енне таврӑнчӗ. Тавах. Пирӗншӗн вӑл ӗмӗр манми ят. Сумлӑ ӳнерҫӗ ячӗпе мӑнаҫланса Турхансем 2007-мӗш ҫултанпа Кокель пленэрне ирттереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра Чӑваш Ен, Украина, Беларуҫ тата ытти халӑх художникӗсем Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче пухӑнса чӑвашлӑха сӑнарлакан ҫӗршер картина тума пултарчӗҫ. Вӗсенче тӑван тавралӑх илемӗ, пирӗн халӑхӑн йӑли-йӗрки, чӑваш сӑн-пичӗ курӑнать. Ӗмӗрлӗх ҫырса хӑварнӑ темле мулран та хаклӑ ӗҫсем халӗ ялти ӳнер галерейинче упранаҫҫӗ. Турханти вӑтам шкулта та Алексей Афанасьевич ячӗпе ӳкерчӗксен куравне уҫнӑ. Унта та чылай ҫӗршывра палӑрнӑ сӑрӑ ӑстисен чаплӑ ӗҫӗсем вырӑн тупнӑ. Кун пек пуянлӑх ытти шкулсен ҫук. 184 ҫул каялла уҫнӑ пӗлӳ ҫурчӗ хӑйӗн историйӗпе те мӑнаҫланать. Кунтан вӗренсе тухнӑ ҫичӗ ҫын наука профессорӗ пулса тӑнӑ. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, ҫар тата ытти тытӑмра палӑрнӑ ял-йышӗпе савӑнаҫҫӗ турхансем. Нумай пулмасть мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне йышӑнасса маларах сиснӗ евӗр шкулта ятарлӑ стенд уҫнӑ. Унӑн авторӗ Валентин Сергеев. Ку стендпа пур ҫӗрте те усӑ курма пулать. Эпӗ тахҫанах калатӑп, шухӑшласан пек ачасене кӑтартмалла. Тепӗр вунӑ ҫултан, тепӗр 20 ҫултан вӗренсе тухса каяҫҫӗ. Вӗсен куҫӗ умӗнче юлмасть ҫак, если вӗсем курман пулсан ҫак ҫынсене, енчен те курса ҫакӑнта кашни кун иртсе каҫ пулсан та вӗсен куҫӗнче тӑрса юлать мӗнле каламалла магнитофон лентине ҫырса хунӑ пек, вот унта фотокарточка пурччӗ, вот ҫынна ҫакна тӗл пултӑмӑр, вот тем вӑл пирӗн шкултан вӗренсе тухнӑ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсен сӑнӳкерчӗкӗсем коридорта уйрӑм вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Нумай пулмасть пуҫаруллӑ коллектив тӑрӑшнипе шкулта патшалӑх пулӑшӑвӗсӗрех чӑваш пӳрчӗн тӗпелӗпе паллаштаракан ятарлӑ кӗтес хатӗрленӗ. Ӑна сумлӑ хӑнасемпе пӗрле уҫрӗҫ. Унтан пухӑннисем 16-мӗш Кокель вулавне уҫрӗҫ. Иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех авалхи чӑваш ялӗнчен тухса калама ҫук пысӑк ҫитӗнӳ тума пултарнӑ Алексей Афанасьевич ҫитӗнекен ӑрушӑн ырӑ тӗслӗх кӑтартса пыракан маяк вырӑнӗнче пулнине палӑртрӗҫ ларура. Чӑнах та, Питӗрти император ӳнер академийӗнче Илья Репин патӗнче художника вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн пултаруллӑ чӑваш 40 ҫул Украинӑра ӗҫлесе пурӑннӑ. Европӑри тӗнче шайӗнчи куравсенче палӑрнӑскер Харьковри ӳнер училищинче вӑй хунӑ, академиллӗ ӳкерчӗкпе плакат ӑсталӑхне пуҫарнӑ. Харьковрах вӑл ӳнер институтне йӗркелекенсенчен пӗри пулса аслӑ шкулӑн пӗрремӗш ректорӗнче тӑрӑшнӑ, ӳнерҫӗсен ассоциацине ертсе пынӑ. Чылай ҫул инженерипе строительство институтӗнче профессор пулнӑ. Вулава пуҫтарӑннисем ӗмӗр-ӗмӗр туслӑ пурӑннӑ ҫӗршывсем хушшинчи ҫӑмӑл мар лару-тӑру пирки калаҫрӗҫ. Пурте Раҫҫей Президенчӗн йышӑнӑвӗпе килӗшнине палӑртрӗҫ. Халӗ Украинӑра ятарлӑ ҫар операцийӗ пынӑ вӑхӑтра эпир шанатпӑр, вӑл пӗтет. Нумай та вӑхӑт иртмӗ, пӗтет. Каллех Украина, Белорусси, Раҫҫей ӳнерсене пӗрле пуҫтарӑнса ҫакӑнта туслӑ халӑхсен, тӑванла халӑхсен, Туслӑх асамат кӗперне ҫутатасса эпӗ шанатӑп, кӗтетӗп. Кокель вулавне тӗрлӗ ҫӗршывра пурӑнакан сумлӑ ӳнерҫӗсем видеоҫыхӑну урлӑ тухрӗҫ. Чӑваш Енпе унӑн халӑхне чунтан юратнине тепӗр хут ҫирӗплетсе ҫулла Турханта черетлӗ пленэра пухӑнасса шаннине каларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.